Radyo Sagada, 104.7 FM. Dong dong ai, chi dong hi hai. Damdaman Radyo Sagada. Naimbangal daw iti Miyerkules kat oras na taibingay dagitiya damdamag para ita nga alas 12 mano iteng nga iti aldaw kat kablawis nan amin ay mundang nga idwani ay oras naimbag nga aldaw naimbag nga pangaldaw. Para iti ulo dagiti damdamag iti national sektor ti agrikultura mangkidkid daw iti panagtignay ti gobyerno gapu iti pangta ti El Nino. Nasurok may sa milyon na pamilya nga Pilipino ag pagpagad nga agrigat gapu iti oil crisis. Implementasyon ti national ID na dilaw gapu iti kinabuntog ken ghost entries. Then automotive media ken content creators nagkaykay sa kontra iti bullying ken unprofessional behavior. Para met iti headlines dagiti damdamag iti rehiyon nga Cordillera ken damdamag iti lokal. Sektor ti agrikultura iti rehiyon ng ilista iti kapartakan a panagduras. DSWD Cordillera nang ipalawa iti panang rescue kadagiti tattao a mamagyan iti kalkalsada. Mountain Province kakaiso na probinsya iti Cordillera nga umawat iti Excellence Award manipud iti FALGA. Ito asingasing apang kabyagan sa jay natonin maisagsagana kagidan ti panakaberipikar ti Abaca Processing Site. Sa nga pulong aplikante hard on the spot iti nairamid nga PLGU kana Adole Job Fair sa jay Bonto. Sagada LGU manarimaan ang makipaspasat iti upat aldaw ang panagsanay para iti digitalization ti serbisyo. Kana regular nga oras ti opisina wenno pa nagtrabaho insubli ti lokal a gobyerno ti Sagada. Para iti detalye dagiti damdamag iti national kiddaw tata dagiti adda iti sektor dagiti mannalon. Sektor ti agrikultura ken dagiti mannalon ti nasapsapa ken dagos a panag-aksyon ti estado tapno mapagsaganaan ti nakaro nga epekto ti El Nino iti pagilian. Sigon ken ni Federation of Free Farmers wenno daytoy Triple F Chairperson Leonardo Montemayor, crucial ti panang isimpa kadagiti sistema ti irigasyon sakbay at tumama ti nakaro at ikag. Inay ni Montemayor ang malaksid iti mayat a panang isimpa. Iti panag-ayos ti danum, kasapulan lang dagiti mannalon ti suporta, iti abono. Masapul pa iti nalawag nga impormasyon, manipod iti gobyerno maipapan iti usto. At tiyempo ti panagmula kan panag-ani tapno maliklikan ti dakkel apan nakalugi iti tenga ti agbaliw-baliw nga panyempo. Iti sabali adamag national agururay iti nadadagsen. Puno agururay iti nadagdagsen nga krisis iti ekonomiya, kalpasan nga agpakdaar ti Department of Social Welfare and Development, kundo daytoy DSWD a posible adumanon iti 1.4 million nga pamilya a Pilipino ti agtenag iti kinarigat gapu iti agtultuloy nga krisis iti lana. Inlawlawag ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian adaytoy katgapupay lang iti tensyon iti Middle East a direkta amang ingat ngato iti presyo dagiti gagatangen. Sigun iti ahensya kasapulan tinapartak nga intervention sakbay a dumanon ti bulan ti Hulyo. Tapnosan nga kumaro ti sitwasyon ti mapatapatta nga 7.5 million asang kabalayan wenno households. May bilang ditoy dagiti 4-piece kan minimum wage earners. Iti matamak at makikita ang mapan iti 74 bilyon nga piso ti kasapulan a pondo ti gobyerno tapno maikan iti ayuda ti bottom 30% ang populasyon.
Maliklikan mo't lang tima sa naununag panakatnag dagiti Pilipino ng runa iti panaggatang kadagiti kang runaan nga kasapulan. Nainpay apo dagiti damdamag iti nasyonal nakasimpa ang may dasar ti resolusyon babaan kani Quezon City Representative Franz Pumaren. Tapno formal ang maimbestigaran iti Kamara ti Philippine Statistics Authority wenno PSA. Kang runaan agapu iti atrasado nga delivery dagiti national IDs. Dinilaw ni Pumaren tinagbuntog nga sistema arason ti panakaitantan dagiti ayuda, partikular iti sektor ti transportasyon. Nakunati kongresista agapu iti kinaawan tinasayat nga identification system adu dagiti ghost riders ken duplicate entries iti listaan dagiti benepisyaryo ti cash ayuda. Inpaganatgat ni Pumaren akasapulan asimpaen ti data targeting ti gobyerno tapno maisigurado adagiti agpayso nga apektado ti maipaayan iti tulong manipud iti gobyerno. Iti maudi at Italia dagiti damdamag national nangiruar iti maysa nga open letter dagiti kameng ti automotive media ken content creators iti pagilyan nga Pilipinas tapno kondenaran ti kumarkaro nga bullying ken kinaawan ti profesionalismo iti bukod da nga industriya. Iti surat ang nairuar iti napalabas alawas napetpet nga tubtub nga ren ti grupo ti anyaman nga klase ti panagbastos, panagdadael ken panangtagibasit iti pada nga media, content creators kan pati dagiti opisyal dagiti kumpanya ti luglugan. Akam tinasao nga tignay ang mapatalinaed ti integridad ti profesyon da kan maisigurado ang natalged ti komunidad para iti panakaidanon ti napaypayso nga reviews kan impormasyon iti publiko. Kiddaw ti grupo kadagiti car brands kan distributors a suportaran ti kampanya adaytoy para iti masa an nasaysayaet kan profesional nga aglawlaw iti industriya ng runa iti social media. Para matapo iti detalye dagiti damdamag iti rehiyon no Cordillera. Dinmanon iti kangatuan nga antas manipud iti taon 2018 ti panagduras ti sektor ti agrikultura, forestry ken fishery wenno AFF iti daytoy a rehiyon. Ti report manipud iti Philippine Statistics Authority Cordillera Regional Director ani Villafe Alibuyog napan nga 4.3% ti panagduras iti agrikultura, forestry ken fishery iti napalabas nga tawen 2025. Adayo iti 1.3% laeng iti 2024. Sigon kani Alibuyog daytoy abaligi ket pamaneknek nga agbagbagas dagiti programa ken panagpuunan ti gobyerno para kadagiti mannalon ken mangalap iti rehiyon. Kagidan daytoy ket nangipakita met lang iti panagbangon ti sektor ti industriya, ti panagmanupaktura nga agtaltalinaed a pundasyon, iti kontribusyon na nasurok 48 billion pesos. Binmuntog met ti subsector ti panagpatakder ken panagminas. Numan pay kasta ket agtaltalinaed a natibker ti pakabuklan nga ekonomiya ti Cordillera, adin manon iti danda ni 395 billion pesos ti pateg iti napalabas nga bulan. Mangiya pakita anako na ti PSA apimigsa ti potensyal dagiti kauawayan iti panang pataray iti ekonomiya ti pagilian. Tiya sa balipay nga damag iti rehiyon palawlawaan ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD Cordillera ti bukod na nga pag-abot program tapno i-rescue dagiti pamilya ken individual nga mamagyan ken nagilaklako kadagiti kalkalsada. Sigon kini DSWD Cordillera Officer in Charge Regional Director Enrique Gascon, mangikabilda iti Project Development Officers kadagiti kang runaan nga syudad ken munisipalidad iti rehiyon. Tapno agbantay iti lasud iti 24 oras. Panggap ti addang adaytoy nga iadayo dagiti mauawagan nga street dwellers iti pangta. May kabilda kadagiti mayan natok nga center wenno maipasublida kadagiti bukod da nga probinsya. Itakat addaan iti processing center ti DSWD ijay Pugis La Trinidad Benguet no sa dinno ket may paspasidong iti profiling ken assessment dagiti mares rescue. Babaan daytoy ket may lasinan ti rumbeng atulong ang maitden akas iti livelihood programs ken financial assistance iti sidong ti AIX.
Itinapalabas atawan kat adda tinasurok 20 nga individual ang natulungan ti programa ang maibilangan dagiti batang lansangan kan dagiti aglimlimos. Iti detalye dagiti damdamag lokal ditoy Montañosa nakagunod manen iti pamadayaw ti Mountain Province kalpasan ang mapili kas kakaisuna a provincial government iti enterong Cordillera Administrative Region. Ang maipaayan iti prestigyoso nga Excellence Award manipod iti Philippine Association of Local Government Accountants wenno PHALGA itang May 2026. Dahito iti may kaupat agundaway ang nagunod ti Provincial Accounting Office tinasao a pamigbig. May sala ang ti Mountain Province iti talo a probinsya iti Amianan a Luzon ang napadayawan na Caduana, ti Quirino kan Ilocos Norte. Malaksid iti province category, dinominar mo't lang ti Montañosa ti municipal level. Iti rehiyon no sa dinukot siya manipod iti 10 a munisipyo ang nabigbig iti Cordillera kat manipod iti Montañosa. May bilang dito iti munisipyo ti Bauco, Busaw, Bontoc, Paracelis, Natonin, Sabangan, Sadanga, Sagada, ken Tadjan. May kasangapulo ti munisipyo ti Aguinaldo, iti probinsya ti Ifugao. Sa bali damag iti lokal, pinmasidong iti nairot a panagsagana ken panagpasaya at dagiti livelihood proposals. Ti 7 nga individual a benepisyaryo iti munisipyo ti Natonin ditoy payla ang Mountain Province. Iti tulong ti Department of Labor and Employment wenno DOLE. Babanda ito iti technical at tarabay the Labor and Employment Officer Maylina Palalew ken Specialist Edna Bangaan. Naisigurado dagiti proyekto ket saan lang nga pasok iti standards ti ahensya no di nakasagana met lang ang makisabay iti pangkasapulan ti merkado. Naigiddan dito iti panakaisayang kat ti site validation para iti maysa a grupo ang nakapokus iti panang iproseso ti abaka tapno makita ti kinasagana ken kinasustenable ti negosyo da. Ti nasaong aktibidad ket nabaligi anay patungpal iti panakitinulong ti Public Employment Service Office wenno PESO Natonin iti sidong ti panang idaulo ni Miss Edeline Talastas. Sa bali damag lokal iti nabaligi a panagturpos ti dual daw nga job fair, one-stop shop services ken kadiwa iti napalabas alawas sa multipurpose hall Bontoc sa nga nga aplikante ti dagos a naala iti trabaho. Dinmanon iti 2 gasot nga job seekers tinangpadas a nag-apply iti nasurok sa nga ribo ken 8 gasot a bakante nga posisyon para iti lokal ken overseas employment iti nagduduma nga ahensya ken kumpanya. Sigon kani DOLE Provincial Director George Lubin, ti aktibidad ket panang address ti departamento iti mapadpadasan nga krisis iti enerhiya tapno mapapardas ti panagtrabaho babaan ti panag-urno kadagiti employer iti maysa a lugar. Malaksid iti recruitment na itampok met lang ti kadiwa anang italop kadagiti produkto a lokal ken tulong pangkabyagan para iti babasit a negosyante iti probinsya. Ito munisipyo ti Sagada ket manarimaan ti panakipaset dagiti kameng ti lokal a panagobyerno. Ti munisipyo para iti upat nga aldaw nga ELGU admin training ken system setup anang rugi idi Mayo 4 wenno iti napalabas nga aldaw ti Lunes. Ken nagpatenggahin tun bigata Mayo 7 sa Jaya Sagada Homestay Inn and Restaurant. Tinasawa panagsanay ket idadauluan ti Department of Information and Communications Technology wenno DICT iti panakitinulong ti Department of the Interior and Local Government wenno DILG. Panggap daytoy apapigsaan ti digital governance iti daytoy a munisipyo babaan ti panagbukel iti ELGU team. Daytoy kat buklenmet wenno daytoy atimpuyog ket buklenmet dagiti kameng manipud iti Business Permit and Licensing Office wenno BPLO, Treasury, Civil Registrar ken IT personnel. Ti ELGU system ket maysa napagmaysa nga digital platform ana disenyo tapno maaramid a naparpartak ken nalaklaka dagiti transaksyon iti sidong ti eGov PH Super App.
Nayon iti teorya, iti mo nangal aldaw ti training kat nayaramid dagiti hands-on simulation dagiti partisipante. Tapno direkta ang mapadasan dati panagusar iti baro nga sistema. Daytoy a proyekto kat pasat ti estratehiya ti gobyerno para iti digitalization. Tapno suportaran ti Ease of Doing Business Act wenno Republic Act 11032. Babaen daytoy kat mapagbalin a posible ti online application para kadagiti business permits, community tax certificates wenno cedula kan barangay clearances ditoy munisipyo ti Sagada. Iti sabali pay nga damag ditoy Sagada nagdesisyon ti lokal a gobyerno. Iti daytoy nasao nga munisipyo nga ibabawi ti compressed work schedule. Kantagos nga isubli ti regular nga oras ti opisina, iti bilag ti Executive Order 59-2026. Sigun iti LGU, kalpasan ti panag-adal kan ebalwasyon iti sidong ti Memorandum Circular 114, Series of 2026, rimwar nga awan ti nakita adakkel nga bawas iti konsumo ti enerhiya iti likudan ti napabasit nga aldaw ti panagtrabaho. Sigun iti LGU Sagada, mas nga agbalin nga epektibo ken nalaklaka ang mapagserbiyan dagiti kliyente ken ti publiko no suruten ti dati a regular nga schedule. Daytoy ket parte ti agtultuloy a panangipakat ti munisipyo balansehan ti panagtipid iti kuryente kan panangipaay iti napartak kan di kalidad a serbisyo iti tumunggal individual. Nakasil po apo iti kasasad iti panawen ket nagpakdaar daytoy Weather Bureau nga pag-asa gapu iti danger level nga heat index. Makapaalarma ti madama ang mapadpadasan nga pudot iti pagilyan tayo nga Pilipinas kalpasan nga ingato ti pag-asa iti danger level ti heat index iti nagadado apo aluglugar iti pagilyan. Sigun ni Joey Figuracion, weather specialist manipod iti climatology kan agrometeorology division, adda tayo wenno adda ti pagilyan iti uneg ti orange heat index warning. Kaya't nangasawen ket delikado ti antas daytoy pudot iti salunat. In palawag ni Figuracion nga gapu daytoy iti angin manipod iti direksyon iti daya nga mga bit-bit-bit iti napudot ken daytoy namaga nga kondisyon. May sabay pa iti kinaawan ti angin nga awan ti puloy ti angin nga kumakatamangted iti makunkuna nga cooling effect. Nagwarning nga rod daytoy pag-asa posible pay ang umatok daytoy temperatura iti sumarsaruno nga aldaw uray no addan ti panagtudo iti sumagmamano lugar. Ket nga rod na balakadan ti publiko aliklikan ti nakaro panagbilad iti aldaw kana agtalineen nga kanayon nga hydrated tapno makaliklik iti pangta nga itden garud daytoy extreme heat. Iti may nga announcement apo daytoy maimbitaran panangimbitar iti publiko para iti konsultasyon may iti baro nga pateg dagiti sanikwa iti Montañosa. Dati isayang apo nga serye public consultations babaen iti provincial local government unit ti Mountain Province, babaen iti Sangguniang Panlalawigan kan panakitinulong daytoy Office of the Provincial Assessor. Mangrugi apo daytoy nasao nga konsultasyon inton May 18 hanggang inton May 29. Dagiti konsultasyon kat mga akam atalantanan dagiti na isinga-singa revised schedule of market values wenno SMV kan panang i-adjust iti real property tax rates iti tunggal munisipyo. Daytoy nga addang ket mayanurot iti Republic Act 12001 wenno ti Real Property Valuation and Assessment Reform Act kas panang isigurado at ipateg dagiti daga kan sanikwa ket mayan natup iti madama nga taray ti merkado. Para iti schedule dagiti consultations may sayangkat iti oras ti alas 9 iti agsapa ket May 18 iti munisipyo ti Bauco
iti venue kat iti municipal covered court sa Jai Abatan. May 19 dito'y Sagada, iti venue apo kat iti municipal function hall. May 20 iti munisipyo ti Tadjan, ti venue apo kat ijay Tadjan Trading Center iti poblasyon. May 21 Bontok sa jay Governor Leonard Mayaan Sports Center. May 22 Sabangan Municipality sa jay Municipal Function Hall iti Sentro. May 25 Busaw, munisipyo ti Busaw sa jay St. James High School Conference Hall. May 26 sa Danga ijay Upukan Municipal Hall. May 27 Barlig iti Municipal Function Hall sa jay Gawana. May 28 na Tonin ijay Open Gym sa jay Poblasyon, and May 29 ijay Paracelis venue apo ket ijay Municipal Covered Court ijay Poblasyon. Malalukoy amin nga stakeholders ka na makinbagi kadagiti sanikwa ang makinayon iti aktibidad ken makipaset iti open forum. Mangibingay iti komentar wenno suhestyon may naigiti na sao abanag. Katagita nga rod apo ti pakabuklan dagiti damdamaga itang aldaw iti Miyerkules, May 6, 2026. Siya pala ang nisimbay para iti damdamaga Radyo Sagada. Good afternoon. Sali, kayo nakatutok 104.7 FM Radyo Sagada, Matutyaan, Mondragsakan. Ay, salido may